Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, Governu Timor-Leste presiza kria kondisaun ba traballadór timoroan ne'ebé servisu iha Koreia do Sul. Nune'e, aban-bainrua sira fila bele kontribui dezenvolvimentu Timor-Leste liuhusi koñesimentu ne'ebé maka sira iha. Dezenvolvimentu ita iha traballadór, timoroan sira ne'ebé mak servisu iha Koreia hamutuk 3700, ne'ebé buka kondisaun ne'ebé mak bele iha ita, liuliu sira bá loos ba servisu de'it, nune'e mós sira bele hetan koñesimentu liuliu área tékniku sira, para aban-bainrua fila fali mai sira mós bele transforma knowledge ka sira-nia koñesimentu ne'ebé mak iha atu kontribui. Embaixadór prontu hamutuk ho KOICA, koopera nafatin.